Perfect flows. Yeah. Yuh a di only girl mi talk to, babes. Weh yuh talk bout? Yuh too lie. Why mi woulda lie? I don't know. Di breeze just a blow hard from weh deh so. A true, man. Yuh a freeze though. No, yuh know. Place kinda hot still. A cause yuh inna nuff clothes, man. No, mi just inna panty all over. I bet seh a one black panty yuh have on. No. Yeah, man. Mi nuh trust yuh, yuh know. Mi know yuh love lie already. Yuh can gwaan. No, man, fi real, a one pink one mi have on. Yeah, man. Alright, mek mi show yuh. Damn, it feels good to be a gangster. A real It's epic out here. Shout out Production. Radical and big. Epic flow. Leash. Big bad boy Jamaica, you know. Kingston. You know I rep epic flows when I step into my clothes.